Dak Ru Semson Sing Ingti amir biri along pini dak rat chari asong, hamphang asong, lo charli asong chingrumpet pen dak itum kachesong nangkok athe ke lahelo, itum ajak dingklu Chiti niphai phli arni pen kachesong chinilo. Sorkar pen risim kangtang asong atum lamdon kachetok, labangso MoS 2021 along laso jasemet pet clause 2.3 la seat ke abangke open to all pu abangke lake kroi un-elo, laso alam abangke song throk atum ta chini nangpo labangke. Isi alam abang phlak nangkokpo, lake song throk atum aphan kekroikre kali, kelangselet kali ti lake. Laso a-10 seats open to all pu abangsi lake deng un-edetlo, kroi un-edetlo. Konat ne kekroi un dolang pu tangte kroi un-edetpo, ta unsi un-elo laso apot abangke. Lasi la song throk atum ta la kachesong atum aphan kether pen anparte alanglitum ta isi atovar kachirisi kemeji lake. Lapen mainstream mate hamphang along nangchepa-okdun-et aphi lason hala risim kangtang ke-ot ahut ason a-ot la kether kehap abangke che-o non. Hamphang along nangchepa-okdun pamenon. Hamphang along chepa-oklo pulo tangte ilitum ke kachingki kachethan pen helo ilitum atovar chiri nangpo, lapen akaprek atovar ke avelo. Lapen pini labangso achatai pen neli kipu kangtung abangke un-e pulo tangte rai krimri. Un-e pulote rai krimri, lasi CEM akehai Tuliram Ronghang nangli arpu pen chethanpet noi. Athema pini arni an ke rat ta chinilo nangli ke Karbi lapen Inglong akhei aphan ke nangli ke raikom un-elo pu angthek ke chepaklang pamelo. Ilitum dak Karbi Anglong arat kachiningri, la seat reservation ke binangne pu alam ke kroikre. Seta Himanta Biswa Sarma kaningjedun la seat kep ke open to all binangji pu abangke kroidet. Te nangli election kehai ke Himanta Biswa Sarma si vote nangkejok ma, mate Karbi Anglong arat si nangliphan vote nangkejoklo ante lake? Lasi nangli Inglong akhei aphan nangli raikom un-elo puke angthek lang pamelo apot, lasi un-e pulo tangte rai krimri. Neli pudaklo, un-e pulo tangte rai krimri. CEM akehai Tuliram Ronghang nangli arpu pen chethan-ikpet noi neli puji pu abangke. Lapen ason ason non bisar lam lamdon chetokdet aphi si hur hur pachodut pu tahai. Seta lamdon chetokte aphrang pen ta nelitum ahin pen song ahin rat pen pulo, la song throk atum nanglitum jongsi kachetok along akasiksak do, jongsi nangtum aphan hele kaman pen nangkether pensi lamdon nangpachetok pulo tangte nanglitum hala political angdeng abang, political angkung abangke che-obom noi. Nanglitum asong aphan kopipi a-package ma kevani la-an le otchot noi, seta political angdeng angkung abangke nangtum ot-edet noi pusi lamthe cheparedun pamelo. Seta kopi ajoine si pini labangso political angkung ke-ot damdetlo? La ke-ot puta ot pamelo puta kalidet. Pini arni Karbi Anglong arat ke nanglitum 244A abang pachunchedet pule pu kali. Nanglitum hemprek vanthekedet pu la ington ingthi varet ke pini. Nanglitum un-e pulo tangte ot-edet noi. Ta un-e le pilo nangtum la nopak sobak arti choho abidi klem nangpo ke. Lasi la un-e pen otdet apotsi pini arni ke Karbi Anglong arat ke umpluklo pini arni abangke. Lasi neli ahin pen kachiningriji abangke laso a-poster ketar tangho, lapen lamthe pen kether tangho, labangke ington non. Nelitum akachesong ke lake rat lapen song throk la kali. Rat versus song throk la kali. Non ke rat kachesong ke non Karbi Anglong kachari aphan lapen Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan. Pini labangso achatai pen neli pulo Himanta Biswa Sarma go back. Himanta Biswa Sarma go back pu neli bothe abangke athema alang 10 seats ke open nangji ke alanglisi lake kekim kerang abang alangli abidi lo lake. Alangli nelitum ahin pen.